Haimena je hegî ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kapaîkeu hezie 21 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge kakleube kakevuakbe patbe lam gene Bihar State gu BJP spokesperson Vinod Sharma petabam pung ze bambe gene sau lu ze tat ti de lei ze kacheu de lei. Zaine Vinod Sharma ne petabam pung ze bambe BJP gene sau lu tat tibe chângge Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je sa ze chuna riâ chang ze Indiaram gu Prime Minister â zei ze la rei lei ze du kacheu de lei. Zaine Vinod Sharma ne sa ze Manipur ge kakleube kakevuakbe patbe lam gene BJP Chief JP Nadda benai Prime Minister Narendra Modi hangge du samrau lu ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze pelungtewbe gene JP Nadda benai Prime Minister Modi hangge samrau lu ze lang gai lei ze kacheu de lei. Pebâm kechâm châm ge chuna riâ kechangbe Manipur ge kakleube kakevuakbe patbe gum ze chuna riâ chang ze Indiaram ge du pat ma rei lei chipau peireigene du Indiaram gu Prime Minister chuna riâ chang ze zei zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze petabam gene luto ra hangge pe dage aigumbe riâ rezie ga zeu ze kacheu de lei. Ziemmena chang lu beluigum ze aigumbe lam ga pa mâ du pelung keuhui ze bam chi lak de lei ze sa lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene tat tibe rimai ge Ukhrul District Towai Kukime kelo ge mina hangchum tribal Kuki hezatme je hênamkiangna sipaime ne kapchat ni belam gene Towai Kukime kelo Ukhrul District ge Border Security Force, BSF, sipaime je lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe perai ngi ge tat tibe kapeikeu hezie 4 mai ge rehangpoine pe tingkum kum 7 kau pepui zaine pepai ze gari ambulance reheuki gari gene hemi ne ruchat ni belam ge CBIme ne pie ze kemat ra hangge Manipur State Policeme ne case ze bala gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State Policeme ne chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakevuakbe patbe lam gene pie ze kemat ra hangge CBIme dage case bala gai nibe ngkai bala gai ne lei ze kacheu de lei. Zaine ma nsapaume ne sa ze tat tibe kapeikeu hezie 4 mai ge rehangpoine pe tingkum 7 kau pepui zaine pepai ze reheuki gari ambulance gene hemi ne ruchat nibe mina hangchumme bau ze rehangpoine peu ze Kukime zaine pepui ze ngkime kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chaume ne chi reheuki ambulance gari ge hemi kai mei kacheube lam ge pie ze investigation lu ze kemat ra hangge Manipur State Policeme ne case ze CBIme dage bala gai de lei ze kacheu de lei. Zai Shiv Sena UBT leader Priyanka Chaturvedi ne tat tibe kam mai ge Indiaram gu Prime Minister je luto ne rabe lam ge pe sam sakeu de lei. Shiv Sena UBT leader Priyanka Chaturvedi ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne henai kum tingkum kum 2023 loriaksenazesenaze Independence Day kahengibe ge pe sam sa gaibe ze nâlangbe de lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe Indiaram gu Prime Minister za Indian National Developmental Inclusive Alliance, NIDNIA lam gene tew dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge kakleube kakevuakbe kahechibe pedai ze Churachandpur District ge nzenai kapaîkeu hezie 20 ntak mai ge mpeunung mina hangkat pe tingkum kum 53 kau ze helui chî makme hênamkiangna sipaime ne gimi ne kapchat dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube patbe ze Khuga Tampak area under Churachandpur Police Station area gene lei ze sa lei. Zai chige mpeunung chaidibe peu zi ze Lalkhanthang lei ze kacheu de lei. Zai Lalkhanthang ze gimi ne tingchu nchat sena hi ge Churachandpur District Headquarter Khuga Tampak Tuitanpi tai gene kapchat de lei ze kacheu de lei. Zai Lalkhanthang ze Dorcas Road, New Lamka area, Churachandpur District ge bam kau lei ze sa lei. Zai Pakistan kedei Faisalabad motorway tai Pindi Bhattian area ge nzenai kapaîkeu hezie 20 ntak mai ge kakleube kedibe pat ze gari kedibe bus hemi taupatbe gene mina 16me chai di zaine mina 11me kahezam de lei ze kacheu de lei. Mâ nsapaume ne sa ze chipau bus gari kedibe lungge passengerme mina 35 mak na 40me chua lei ze kacheu de lei. Zai chige kahezamme ramme du chuna hezam nteu gesang ze la de lei ze sa lei. Zai Russianme je nggi ze hereitew ra hangge Ukrainianme hangge hereine limbung F-16 fighter jet NATO ge bamme Denmark menai Netherlands kedeime ne pei ra hangge kamkeu gaibe lam ge United States of Americame ne hezuâ ze peu gai lube chângge Ukrainian kedei ge F-16 fighter jet hereine limbung chuna wangchang ze Ukrainian sipaime ramme Air Force pilot ne limbe kakereime chuna kerei heli ze la de lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian Air Force sipaime ramme ne ai F-16 fighter jet hereine limbung kerei kahelibe ze pe keu ting seruk riâ kerei heli gu lei ze kacheu de lei. Zai Reznikov ne sa ze Ukrainian sipaime ne chuna hereine limbung ai F-16 fighter jet kerei kahelibe peting ze ndai ting gene luai gu mei zai ngkau gene kerei kaheli mei pe bam ramme za rang mak gu lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainianme nai Russianme hereitew ze bambe lam ge France kedeime Ukrainianme hangge ngâ desang ze bam ze kagene tingtie ge France kedei gu President punggaibepeu former French President Nicolas Sarkozy ne Russian kedei gu President Vladimir Putin ze sap gu beibe ziegene Ukrainianme nai Paris kedeime ne France kedei gu tingtie ge President punggaibepeu Nicolas Sarkozy ze penui lung makbe sam paulia de lei ze kacheu de lei. Zai Nicolas Sarkozy ne sa ze Russianme nai Ukrainianme hereitewbe ze chuna tew nsau ra lei dizai na Russianme ne penui kannangbe ze Ukrainianme tew ra hangge nang gu lei zaine Russianme luneibe ze pei ra hangge nang gu lei acheu beibe ziegene Ukrainianme nai Paris kedeime ne pe peireige penui lung ailakbe sam salia de lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ge tinggebe pui ne ngkî bei ze kanrabe dengue herarit chuna lak kat henai kum tingkum kum 2023 ge chang zi gu de lei ze kacheu de lei. Chuna Bangladesh kedei ge tinggebe pui ne ngkî bei ze kanrabe dengue herarit pung ze bam gaime mina 99,994me lamui lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge tingmuî kat gene ai tinggebe pui ne ngkî bei ze kanrabe dengue herarit nimpatbe mina 2,134me je nimpat zaine pehî sing tingmuî kat gene mina hangkereume aipau herarit gene penui keringbe ga gai di lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ge tattibe tingkum kum 2019 kum ge du tinggebe pui ne ngkî bei ze kanrabe dengue herarit mina 101,354me nra tau lei ze du kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ge henai kum tingkum kum 2023 ge tinggebe pui ne ngkî bei ze kanrabe dengue herarit gene chuna ziemmename chai chang dibe mina 476me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai tattibe tingkum kum 2000 gene henai kum tingkum kum 2023 ra kecham ge Bangladesh kedei ge tinggebe pui ne ngkî bei ze kanrabe dengue herarit gene ziemmename henai kum gene chai ngkie lang lei ze kacheu de lei. Tattibe tingkum kum 2022 ge du Bangladesh kedei ge dengue herarit gene mina 280me chai lei ze du kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 21 tingkum 2023 hemamai ting hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.